Öeldakse, et üle oma varju ei saa hüpata. Minu vari on siis võib-olla mu taust füüsikuna ja hariduslikult ametialaselt. Millega füüsikud tegelevad? Neile meeldib maailma tükkideks lammutada. Neid tükke vaadata ja kas siis, mis seal teile kokku annab panna. Mõned on selle näituse puhul ka nii toimetatud. Mingis mõttes on ta samm edasi mu varasemast kollektsioonist katoptromaania, aga siin on mindud kaugemale. Neile piltidele otsa vaadates, ega te väga mingisugust sellist otsest dokumentaalsust ei tähelda võib-olla. Hakkate lähemalt vaatama, jah, siis on küll, leiate sealt. Aga teisipidi, aga see, need sammud, mis neid reaalsusest eemale viivad, need on kaunis määratletud ja need ei ole palju, mis on tehtud. On võetud pilt must valgeks, mõnel puhul keeratud negatiiviks. Kui on olnud rõhtformaat, siis on keeratud püstformaati, tehtud pooleks, pool on ära visatud ja asendatud teise poole peegeldusega. Nii, see on nagu tegemise poole pealt. Aga edasi siis tuleb juba vaataja fantaasia. Ega fantaasial on füüsikas ka tähtis roll. Einstein kunagi ütles, et teadlasele kõige kehvem puudus on fantaasia puudus. Ja siin te võite siis vaadata ja mõelda. See märksõna on nüüd selle poole pealt on pareidoolia. Te võite siin näha võib-olla hoopis mingisuguseid muid asju vastavalt teie kogemusele, varasemale teadmisele, mis teile siit vastu hakkab või vastu paistab. Ega mõne pildi puhul üldiselt neid kohti, mida on pildistatud, te tõenäoliselt ära ei tunne, ega minulgi on mõnega juba väidike raskused, et kus see nüüd on. Mõne pildi puhul küll allkirjad viitavad kaunis otseselt sellele, aga no võite siis vaadata ja mõelda, et kas mõni koht ka tuttav on, aga teisipidi siis milliseid assotsiatsioone selline töödeldud pilt teist tekitab. Ja need pildid, mis sellisel poolitamisel kõige huvitavama tulemuse annavad, need sellise originaalfotona ei ole võib-olla üldsegi põnevad. On mingisugused sellised keskplaani pildid, millest ei oska väga midagi arvata, aga siis alles, kui hakkad neid sedasi töötlema, seal on ka oma töötlemisvabadused, eks ole, et kuhu sa selle lõikejoone just paned aga see asi tuleb ikkagi pärast ja mis pilt siis annab sellise põneva tulemuse ja mis jälle ei anna. Peegelsümmeetria ja mis assotsiatsioone see tekitab, eks ole, peegelsümmeetria on meile ju mingis mõttes oluline asi evolutsiooniliselt. Me ise kõik loomad on peegelsümmeetrilised ja tavalist elukate äratundmine, kiire äratundmine on meile väga oluline, nii et pigem me lubame ajul eksida sinna poole, et me näeme mõnda sellist tegelast sellise koha peal, kus teda tegelikult ei ole. Pealkirjad või allkirjad on siis need, kuidas need pildid minu aju on juhtinud või millised assotsiatsioone siis just mul tekitanud on, eks ole. Aga nad ei ole kohustuslikud, tähendab, te võite neid pilte vaadata üldsegi mitte allkirju lugedes esialgu ja pärast võib-olla siis alles vaadates, et kuidas nad haakuvad või haakuva minu nägemisega.